Marta, chodź. Nagramy sobie razem scen. Cześć, siemaneczko! Kochani widzowie, dzisiaj ze mną Marta. I razem z Martą i Marcinem idziemy testować drona. Kupiliśmy drona, w sumie Marcin kupił drona. I już coś nim tam próbował lotać. Powiedział, nie ma to takich proste, jakby się zdawało. No dobra. A gołębie co? Nie dziczy mszy. No, to zaraz obejrzymy, czy to nie ma takie proste. To znaczy, ja nie wiem, czy się tego chytać, bo jeszcze jakaś tym zaraz zaryja i nowe i zaraz na gwarancję. Nawet gwarancja by tego pewnie nie objęła. Ubezpieczenie jedynie. Także co? Idziemy. Tył, tył, prawo, lewo. No, a góra? Góra to jest tu. A! No. I teraz Jezus, nie tak wysoko, bo on odleci jakaś pieruny. Jak on wysoko może lecieć maksymalnie? Jest coś takiego? jest, gdzie ustawić to. No i możemy lecieć, obejrzeć co twoja mama robi. Jezus. No, jakaś tam batrowa kosi. No, że tu są te druty. Moja mama tu No. jedzie. A macie traktorek kosiara? No, kupili dzisiaj. Żeby tu nic nie walnąć. Tego się troszkę obawiam. A tam... O nie, jesteś nad drutami. Ty i czaj, że tak idzie podglądać ludzi, No. co mają na Nie. placu, Nie mam wysokości napisanej. żeby nie uciekną A co jakaś jest to? w pieruny. 54 metry. Jest podglądany. Nie widzi tego. To wygląda. No jak kosiarka huczy. Nie idzie go zawołać. I po krzoku. Uiu. Żeby nie walnąć, co? No. Jedzenie, wyśledzenie. No co mam tam jest? Może wyżej kapkę. Tu są... Druty, o kurde. Lecimy do nas teraz. Lecimy do nas, no. Kaj są te 2 knepki, 3 knepki. A tu... O, na drzewo! Uważaj, Erich! Nie w drzewo! Sus, weź ty mnie, nie stresuj tak. Ogólnie zamiast patrzeć tu, mogę sprawdzić jak wysoko poleci. Ej, nie, żeby nie spadł. Jest naładowany. No ale nie wiem... A do jakiego zasięgu ma ten? Zmieniłeś na ten. Ja Co? mu dałeś tam kilometrów ileś tam. Na słabo.
patrzeć na niego. Dziwne. Trzeba poczytać, jak włączyć na przykład śledzenie obiektu, żeby on leciał do traktoru. Kurde, to teraz będą fajne odcinki, jak będzie fajna pogoda. No. No trzeba się nauczyć tu latać. No. A to często będą wyglądać. Ty patrz na ekran. No patrz, jaka on mi leci. Wrócimy się. Czekaj, bo ja nie pamiętam. Widzisz, jak patrzę na niego, to ja wiem, co robię. No chyba wiesz, no ile razy. Pierwszy raz lecisz join, no to chyba 3 ruchy już wiesz, którą stronę. Nie. Tak jakbyś tam tym grała. A ja nigdy nie grała na tym. No ale możesz do przodu, na boki i ten. Chyba nie pomylisz prawej z lewą. A ja żeś pewny? Ja by nie było. Na razie kręcisz się w kółko, leć Kaś, nie? Widzę. Ja nie chcę odlatywać nikaj daleko. Chyba no i będę tym operatorem. Ej, przepraszam bardzo, tyś już miał okazję sobie poćwiczyć. No roz tym leciałeś. 2. No teraz drugi jest. Ka jest to wiaderko. Czy chcesz lotać? No pokaż. Żeby w konia nie walnął. Ej, właśnie, ty, na konia uważaj. Bo koń się tu zaraz... jest. Oj, koń się boi. Nie podoba mi się. No. Muszę raz się przewrócił jak widro. No właśnie, ej. Na razie, moi kochani widzowie, to by było na tyle. Jak widzicie, dron fajny. No, trzeba się nim nauczyć latać. Jojada dudą, bo mamy grilla. Pierwszy dzień pogody. To trzeba korzystać. Pa!